Ini guys, Ultimate Cheese Melt sudah datang dari Domino's Pizza. Waktunya kita unboxing ya guys. Kita buka ya segelnya. Pertama kita buka segelnya. Kita buka ini ya guys, Ultimate Cheese Melt dengan pinggiran medium pan, dengan diberikan 2 buah saus. Terima kasih ya guys, selamat menikmati ya guys. Terima kasih ya Domino. Dah.